ghor chutu ekta room charta panchta utu line te banai kena thakise. Pura etu khali thakise. Hoile bi Jisu para tai jon ke etu miracle ekta korise. Plus prayer house khulibo koi kena ami khan laga baba, tai khan ahi kena prarthana korise koi kena hunise, ami bishi khushi paise. Aru aji manu bishi ahi kena bimar manu khan healing hoi jai, cancer bimar healing hoi jai, suku kan khuli jai, bacha napa manu khan bacha pai jai. Etu jaga te ahi kena prarthana kura tu manu khan khumabole jaga bishi hudi thake ami ke bi. Kote ase Harvest no, apuni tate kam kore neki, moi ke khumabole dibi na, tate moi ke jabi na, hoile bi moi pura tai khan ke koi, tate tu bohi kena lobole laga jaga tu nai de, moi eneka koi. Even this morning, aji morning tak bi lora swali kunba logote Harvest jabi koi kena pathai kena ase. Aji bi moi Harvest prayer home tu chutu hoise, apuni khan extend koribi na, moi koa nai de. Koa nai. Isor laga morom ase. Isor hi apuni khan hi thik thakise bole. Ami khan logote Hebrew chapter 3 verse 4 te koa nishina. Apuni khan khali etu prayer house nohoi kena, ami duijon bi nijor pra dedication koribo lage. Ami duijon bi nijor laga mon tu integrate koribo lage de, koi kena, ghor ekla nohoi. Ami khan sob, even moi bi include kuri kena koi ase. Ami khan sob aji Harvest Prayer Home extend kura logote ami nijor laga life bi restore kuri kena repentant aru ami khan dedication kura laga ekta hobo de koi kena etu koi di ase. Kiman jon hunise, sob ke dhanyabad. God bless you. Ami khan blessing karne moi prarthana ekta kuribo yate. Eke logot jabo line kuri kena gana ekta kuribo. Pura piche de ribbon kati kena ahi ghor khulibo, etu piche te ghor te aru prarthana ekta kuribo. Eneka kurina ses kuribo. Ami khan sob eke logot ekbar kneel down kuribo de. Prithibi thun atma na bachabo, ami khan dangor kurile bi, ami khan thun bisi thakile bi, nam dangor atma na bachabo.